alveg líka ef ég áhuga að barta eða stundum og þannig að höfðu. Birgir Örn er okkur nýjasti meðlimur í keppnisliðinu og er mjög sterkur tæfóksari sem er fínan mjög tæf bakgrunn. Það er hans helsti styrkleiki. Hann er búin að bæta take-down með sitt alveg helling og er að læra á gólfinu. En hans helsti styrkleiki er að sjálfsögðu tæfóksið. Hann er mjög öflug low kick, flott nýjaspör og höfðfungu. Og hann er gott úthald, það er virkilega gaman að taka sem fyrsta enn maður bardaga. Ég er tvisar. Tvisar barist í Muay Thai, tænsku kickboxi og tvo bardaga í Ólympísku meðlugum. Og nú á ég að taka hann enn maður bardaga minn. Það verður að segja að er alveg allt öðruvísi á margan hátt. Þessi gól klíma, hafa þetta þessi klími yfir höfðu og stækkar ekki svo rosa og maður er ekki bara að fá þessi högg og kíló sparka heldur þetta er bara stækkar leikinn bara svo mikið að það er þetta lýsa sko. En þetta að mæta andstæki sem er aldrei hitt aður og veist lítið sem ekkert og þetta er að berja hann og hann er bara að berja því það er auðvitað tilfinn sem maður er vantur að fara fá aftur frá því fyrir börnum. Það er eitt að sko að passa sig að vera ekki rotaðir og bara reyna að vinna. Ég trú ekki öðru nema að byggja eftir að steinrota hann það sem. Ég búin að sjá aðstækja minn, ég búin að sjá hann hérna, sjá eitthvað myndbyrðanum. Það er hann að keppa upp á einhver meistaratitil í léttvitt í Írlandi. Það finnst þess að leika Íri. Hann á að fjóra barda á bakinu, tvo síður að tvitt upp. Og það er einu sem ég veit að hann er þetta sem ég sagði þessum ímbændi hana. Reyna að túlka hans kosti og galla. Eða hans sinna reyna að sjá hvað hans veikur bletti og passa með þeim sterkur. Ég gerir ráð fyrir að hann reyna að nýta sér það að ég kunni minna í golfinu heldur en annað. Það er einhvern veginn að passa með að náðu mér.